أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azordi, nou ena bann kestion konsernan roza. Inshallah, nou pou lir bann kestion e nou pou donn zot bann repons dapre sharia. Premie kestion ki devan mwa, dir nou koumsa, si arive kikenn so zansiv segne enn tigit, epi sa disan melanz avek lakras, e sa desann anba so lagorz, eski roza kase, wi oubien non? Alor, kestion, dabor nou bizin konpran kestion la bien. Si kikenn so zansiv blese, disan pe sorti, e sa disan la melanz avek so lakras, e li, sa personn la aval sa lakras la ansam avek sa disan la, kestion se poz, eski so roza kase, wi oubien non? La, pou konpran sa, dabor, li pa zis zansiv, seki nou bizin konpran, parfwa arive enn dimoun so zansiv blese, parfwa arive nou al mord nou prop lalang, nou lamaswar, inportan se alinteryer nou labous. Si arive disan sorti. Si arive disan sorti alinteryer nou labous, normalman, li desann dan lagorz. Li pou desann si ou pa krase. Aster, kan li melanz avek lakras, normalman, li pou melanze li. Kan li melanz avek lakras, e sa personn la, si arive li aval sa lakras la, la kestion se poz, roza kase, pa kase? Pou konpran sa, ena trwa kiksoz. Pou konpran sa, ena trwa kiksoz ki inportan. Premie, kan disan pe sorti alinteryer ou labous, kan li finn melanz avek lakras, premie kiksoz ki bizin gete, eski disan la li plis ki lakras, wi oubien non? Disan la li plis ki lakras, wi oubien non? E kouma nou pou konn sa? Li osi sinp. Si ou trouv sa rouzir la, ou trouv disan la plis, kan ou pe krase, ou trouv disan la plis ki lakras, ou fini kone disan la plis. Si ou trouv disan la mwins, ou trouv lakras blan plis ki disan. Donk, si ou trouv rouzir, si ou trouv disan plis ki lakras, e sa finn desann anba ou lagorz, ou fini kone ou roza pou fini kase. Donk, premie kondision, si disan plis ki lakras, e ou finn aval sa, ou roza pou kase. Deziem, si arive disan avek lakras, li preske parey. Disan avek lakras, li ekivalan, li egal, li preske parey, e sa finn desann anba ou lagorz, ou finn aval sa, la osi sharia dir ou, ou roza pou fini kase. Trwaziem, si zame disan la mwins ki lakras, disan la mwins ki lakras, E kan ou finn aval sa, ou santi sa disan la dan ou lagorz. Ou gagn sa gou la. Kan ou finn gagn sa gou disan la dan ou lagorz, pandan ki ou pe aval li, la osi li dir ou, ou roza pou fini kase. Donk, ena trwa kiksoz ki mo finn explike ladan. Si zame disan plis ki lakras ou finn aval sa, ou roza pou kase. Deziem, disan avek lakras, li ekwivalan, li parey, ou finn aval sa, la osi roza kase. Trwaziem, si arive disan mwins ki lakras, me dan sa kondision la, si ou finn aval li, ou santi sa gou la, ou finn santi sa taste la, ou finn gagn sa gou disan la, la osi ou roza pou kase. Me la, ena enn katriem aster. Sa trwa la, kouma mo finn explike, ou roza pou fini anile, pou kase. Me ena enn katriem ki disan mwins ki lakras. Disan mwins ki lakras, kan ou finn aval sa, kan ou finn aval li, ou pa gagn sa gou la, ou pa finn gagn sa taste la. Dan sa ka la, li dir ou koumsa, ou roza napa pou kase. Dimoman ou pa finn gagn sa gou la, dimoman ou pa gagn sa gou la dan ou lagorz, ou fini kone la, ou roza napa pou kase. Dan premie trwa ka la, roza kase, e dan katriem ka la, kot disan mwins ki lakras, me ou pa gagn sa gou la, sa pa pou kas roza. Donk, mo panse li bien kler, koumkwa, kan disan plis ki lakras, roza kase, disan ekwivalan avek lakras, roza kase, e trwaziem, disan la, li mwins ki lakras, me ou gagn gou la dan ou lagorz. Sa osi kas roza. Me katriem la, disan la mwins ki lakras, me ou pa gagn sa taste la, ou pa gagn gou la. Dimoman ou pa gagn gou la, vedir la, ou roza napa pou kase. Donk, li inportan nou konn sa kat kondision la bien. E alhamdulillah, lerla nou pou fini konn koumkwa apropo zansiv ki blese, oubien ou lamwaswar, oubien ou finn al mord ou lalang, sa tigit disan finn sorti, melanz avek lakras kan ou finn avale, ki arive, mo'nn finn explik ou tou le kat kondision. Deziem kestion, li dir ou koumsa, ena dimoun dir koumsa, koumkwa delo rant dan zorey, delo ki rant dan zorey pa kas roza. Kan delo rant dan zorey, pa kas roza, donk eski nou gagn drwa met kit medsinn dan zorey? Sa personn la pe dimande, koumkwa, kan delo pe rant dan zorey, nou roza napa kase. Me eski nou gagn drwa met medsinn, nou gagn drwa met, sipa, medsinn, delwil, et cetera dan zorey? Li vre, pena dout ladan, e pli souvan ariv sa, pandan ki nou pe begne, pandan ki nou pe fer ghusl, delo rant dan zorey, delo ki rant dan zorey, dapre Ahnaf, roza napa kase. Imam Abu Hanifa inn explik sa klerman, delo ki rant dan zorey, wazou, kouma mo finn deza dir, koumkwa sa napa fer okenn lefe lor roza. Delo ki rant dan zorey, li pa fer okenn lefe lor roza, li pa pou kas nou roza. Me si zame kikenn pe met medsinn oubien pe met delwil, bann kiksoz koumsa, bann zafer likid par expre dan zorey, li dir ou la ou roza pou fini kase. Donk, bizin konpran sa bien, delo ki rant dan zorey napa fer lefe lor roza, me dimoman ou met medsinn, ou pe met delwil oubien ninport ki likid dan zorey, sa pou fini kas ou roza. Trwaziem kestion. Pandan wazou, kan pe fer kouli, pandan wazou, kan pe fer kouli, san expre, si enn tigit delo desann anba lagorz, si enn tigit delo desann anba lagorz, e koumsamem, kan pe met delo dan narinn, Si enn tigit delo finn mont dan laservel, san expre, pe dir fer nou konpran, san expre, ou pa pe fer li par expre, eski ros la kase? Donk, ena de kiksoz ladan. Delo ki rant dan narinn, li mont dan laservel, e deziem, kan ou pe gargarize, ou pe fer koul li, delo ki desann enn tigit dan lagorz, eski li kas ros la si ou pa finn fer sa par expre? La, nou bizin konprann kiksoz bien. Parfwa arive, nou finn telman abitie fer wazou pou namaz, nou fer wazou vit-vit, nou pe fer, nou finn al debout pou namaz. E la, seki arive parfwa, enn dimoun telman pe fer wazou toulezour, sink fwa li pe fer wazou, linn abitie, abitie, li pe fer li, li pe ale. Parfwa, kan nou gard roza, sa fini sot dan latet parfwa, koumkwa nou roza. Parfwa nou fini bliye sa ler la kan nou pe fer wazou, koumkwa nou roza. Dimoman kikenn pe fer wazou e li al bliye sa ler la, koumkwa li roza. E li finn abitie fer koul li, li finn abitie gargarize, enn tigit delo fini desann dan so lagorz. Oubien pandan ki li pe met delo dan so narinn, dan so nene, e kan li pe rise, li pe netwaye, sa fini mont enn tigit dan so laservel. Dimoman linn abitie fer sa, e li al bliye sa ler la koumkwa li roza, dan sa ka la, so roza napa pou kase. So roza napa pou kase. Me dimoman li rapel, li okouran li roza. Dimoman li okouran, li kone li roza, e linn al fer sa de aksion la, delo finn desann dan so lagorz, oubien delo finn al mont dan so narinn lao, linn al mont dan so laservel, dan sa ka la, so roza pou fini kase. Donk, li osi kler, dimoman ou okouran ou roza, ou'nn al fer sa aksion la, ou roza pou kase, e dimoman ou pa okouran, ou'nn fer sa e ou'nn bliye koumkwa ou roza, ou roza napa pou kase. Donk, touzour, kan fer wazou, bizin pran boukou, boukou prekosion kan nou roza. Parski enn ti erer ki nou fer, li kapav anil nou roza. Lot kestion ki devan mwa, kan kikenn vomi, kan kikenn vomi, eski so roza kase, wi oubien non? Kan kikenn vomi, eski so roza kase, wi oubien non? La, nou bizin konpran de kiksoz bien inportan. Nou bizin konpran de kiksoz bien inportan. Premie kiksoz, kan kikenn vomi, kan kikenn pe vomi, aster bizin gete, eski kan li pe vomi, li pe vomi intansionelman, li pe vomi par expre, wi oubien non? Wi oubien non? La ena de kiksoz. Dimoman li pe vomi par expre, so kondision sanze, e dimoman li pa pe vomi par expre, so kondision sanze. Donk, premie ka, dimoman kikenn pe vomi par expre, kan mo dir par expre, kouma? Par exanp, enn dimoun inn manze, li al met so ledwa dan lagorz. Normalman, apre sa, linn al vomi. Me linn al fer li par li. Linn al fer sa par expre. E kan ou fer sa, dan sa ka la, ki lefe li fer? E dan lot ka, kot li pa'nn fer par expre, par exanp, enn dimoun li la, enn kiksoz vinn rant dan so labous. Pa enn mous mem vinn rant dan so labous. Li pa'nn fer sa par li. Li pa'nn fer sa intansionelman. Li pa'nn fer sa par expre. Dan sa ka la, so kondision sanze. Donk, premie, nou pran si zame kikenn pe vomi, li vomi intansionelman, li fer li par expre, ki arive? La, dan sa ka la, nou get enn zafer. Si li finn vomi par expre, si li vomi par expre, intansionelman, nou bizin gete, eski li plinn bous, wi oubien non? Vedir, kan li pe vomi, sa vomi la, labous finn ranpli ar li oubien li enn tigit? E mo pran premie ka la, si zame li finn vomi intansionelman, li finn vomi par expre, labous finn ranpli, labous finn ranpli de E trwaziem kiksoz, li okouran ki li roza. Li kone ki li roza. Vedir, ena trwa kiksoz ki mo finn dir. Premie kiksoz, ki li finn vomi par expre. Deziem, labous ranpli. E trwaziem, li okouran ki li roza. Dan sa ka la, so roza pou kase. Dan sa ka la, so roza kase. Vedir trwa kiksoz ki bizin konpran. Enn dimoun vomi par expre, intansionelman, labous ranpli avek vomi, labous ranpli, e trwaziem kiksoz, li dir ou koumsa, li okouran ki li roza, dan sa ka la, so roza pou kase. Deziem kiksoz, li finn vomi intansionelman, li finn vomi par expre. Kan li finn vomi par expre, li okouran ki li roza. Li okouran li roza. Me trwaziem kiksoz, li dir ou koumsa, si vomi la pa boukou, vedir li, labous pa ranpli. So labous pa ranpli, vedir li pa plin bous. Li enn tigit, li enn tigit. Dan sa ka la, so roza napa pou kase. Mo repran li. Premie, si enn dimoun, li finn vomi par expre, labous ranpli avek vomi, e li okouran ki li roza, roza kase. Deziem kondision, li vomi par expre, li okouran li roza, me li pa plin bous. Li enn tigit, dan sa ka la, so roza napa pou kase. E la, deziem parti, si arive, li dir ou koumsa, si enn dimoun napa finn vomi par expre, kouma mo finn explike o koumansman, enn dimoun pa finn fer li par expre. Kapav enn mous inn vini rant dan so labous, kouma mo finn dir, e sa finn koz enn kiksoz pou li vomi. Dan sa ka la, kanmem li plin bous, kanmem li tigit, e kanmem li kone li roza, so roza napa pou kase, parski li pa finn fer sa intansionelman, li pa finn fer sa par expre. Dimoman ou pa finn fer enn kiksoz de kote ou par expre, ou pa'nn fer li intansionelman, kanmem ou kone ou roza, e dan sa ka la, plin bous, napa plin bous, roza napa pou kase. Mo panse li bien kler. Lot kestion ki devan mwa, enn zanfan ki pa ankor gagn so laz boulougat, enn zanfan ki pa ankor gagn so laz piberte, si zame sa kalite zanfan la gard roza, si zame sa kalite zanfan la gard roza e li kas sa roza la, eski bizin ranplas sa roza la? Enn kestion interesan. Enn zanfan ki pa ankor gagn so laz piberte, si zame li pe gard roza e li kas roza la, eski li bizin ranplas sa roza la, sa zanfan la, eski bizin ranplas sa roza la, wi oubien non? Dabor, nou bizin konpran shariat bien. Nou bizin konpran dine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bien. Roza li vinn obligatwar lor selwi ki finn fini gagn so laz piberte. Selwi ki fini baligh, finn fini ariv so laz boulougat, sa personn la, roza vinn obligatwar lor li. Donk, enn zanfan ki pa ankor gagn so laz boulougat, li pa ankor gagn so laz piberte, roza napa vinn obligatwar. Sa bizin kler dan latet. Donk, enn zanfan ki pa ankor gagn so laz piberte, roza pa ankor vinn obligatwar. Me shariat, swiv shariat ki dir nou. Bien interesan. Shariat dir ou koumsa, kan enn zanfan finn ariv enn laz 10 an, kan zanfan finn ariv laz 10 an, normalman, li pa ankor gagn so laz boulougat, li pa ankor gagn so laz piberte. Me dimoman li finn ariv sa laz 10 an la, kan ou trouv enn zanfan, li ena sa kapasite la, li ena sa takat la, li ena sa kapasite la, li ena sa lafors la pou li gard roza, shariat dir koumsa, bizin fer li gard roza. Bizin fer sa zanfan la gard roza. Kan ou trouve li ena sa kapasite la, li ena sa lafors la, li ena sa takat la, fer zanfan la gard roza. E bizin fer zot pratike. Samem shariat la, samem bote la sa. Fer zot pratike. Ou gran dimoun kan pe gard lor sa, kan zanfan gete, zot imite. Zot fer parey. Donk, ena plizier zanfan, plizier zanfan ki, alhamdulillah, kan zot trouv zot bann lafami pe gard roza, bann la osi kontan gard roza, e alhamdulillah, bizin ankouraz sa bann zanfan pou gard roza. Parski shariat dir dimoman gagn la 10 an, bizin fer zot gard roza. Me la, seki arive, kan zanfan la pe gard roza, zanfan la pe gard roza, inn ariv midi, inn ariv 1 er, 2 er, kan arive ou trouve zanfan la pa finn kapav, e li inn kas sa roza la, nou pa fors zanfan la pou ranplas roza. Kifer? Parski roza la pa ti obligatwar mem lor li. Kan pa ti obligatwar, li'nn kas li, donk pena okenn obligasion pou li ranplas sa roza la. Donk, li bien kler ki zanfan, alhamdulillah, kan finn ariv sa la, kan finn atenn sa la, 10 an la, alhamdulillah, bizin ankouraz zot pou gard roza. Me dimoman zot kas sa roza la, napena okenn obligasion pou ranplas roza. Wi, enn kiksoz ki nou bizin konpran. Enn kiksoz ki nou bizin konpran, ki alhamdulillah, si inn arive, samem sa bann zanfan la, zot swiv paran, zot kontan lir namaz, zot pe imit zot bann paran, zot pe imit zot bann frer, zot pe imit zot bann ser, et cetera. E zot debout ansam lor mousala, parfwa zot lir namaz. Me dimoman zot kas namaz, bizin fer zot ranplase. Fer zot ranplas namaz. Me roza pena pou ranplase, namaz fer zot ranplase. Alhamdulillah, sa konsernan bann zanfan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tofik pou fer amal, e inshallah, konsernan roza, nou pou vinn ankor dan deziem, lot sesion ankor. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat, donn nou gidans, pou nou konpran bien bann masala konsernan roza, pou ki, alhamdulillah, nou kapav fer nou roza vinn pli korek, pli bon, e Allah Ta'ala donn hidayat. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.